Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел пурне те Ҫӗнӗ ҫул саламӗ ҫитеретпӗр. Кӑҫал эпир Чӑваш театрӗ йӗркеленӗренпе 105 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Ҫав ятпа паян эпӗ хамӑр студие Чӑваш академи драма театрӗн артистне, чӑваш халӑх артистне Петр Садовникова йыхравларӑм. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, Марина, ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паллах ӗнтӗ, пурне те чи малтан эпӗ Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп, вӑй-хӑватпа, сывлӑхпа пурӑнӑр. Ыйту хатӗрлесе килтӗн-и пирӗн телекуравҫӑсем валли? Ыйту хатӗрлесе килтӗм, темле те шутласа пӑхрӑм, мӗнле ыйту парас-ши тесе. Анчах та хампа ҫыхӑнтарнӑ ыйтӑва пирӗн ҫемьере миҫе ача тата эпӗ миҫемӗш ача килте? Ах, ҫӑп-ҫӑмӑл ыйту. Анчах та пӗлейши кӑна пирӗн телекуравҫӑсем, пӑхӑпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн пата тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Телефон номерӗ экран ҫинче пулӗ яланхиллех. Парни вара мӗнле пулӗ-ши? Парни ӗнтӗ паллах ӗнтӗ йыхрав вучӗ театра. Кирек мӗнле спектакле те? Кирек мӗнле спектакль. Петр Петрович, эсӗ нумай пулмасть 50 ҫул тултартӑн. 50 ҫул вӑл ҫур ӗмӗр темелле, ҫапла вӗт? Мӗнле пӗтӗмлетӳсем турӑн? Йӑнӑш пурӑнтӑн-и? Тӗрӗс пурӑнтӑн-и? Мӗнле ӑс кӗчӗ? Ну, паллах ӗнтӗ, пӗтӗмлетӳсем тума эпӗ анлӑ илес пулсассӑн иртерех тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн ӗмӗр вӑрӑм-ха вӑл. Апла пулин те ҫак вӑхӑтра савӑнатӑп эпӗ ҫавӑн чухлӗ сӑнар куракансем валли калӑпланӑшӑн. Паллах ӗнтӗ, тата ытти япаласем пирки те ялпа та ҫыхӑнтарма пулать, анчах та манӑн вӑл ӗҫ, театр, сцена, куракан. Ҫавӑнпа та кашни сӑнара эпӗ куракансем патне илсе ҫитерме тӑрӑшатӑп. Ху суннӑ сӑнарсенех парса пынӑ-и сана яланах? Ыйтса илейместпӗр эпир куҫран пӑхакан ҫынсем режиссерсене апла Анчах та сан ялан тенӗ пекех тӗп рольсем. Тӗп рольсем, апла пулин те, эпӗ, паллах ӗнтӗ, шутлан тепӗр чух ҫав сӑнара вылянӑ пулсан аванччӗ, кӑна вылянӑ пулнӑ пулсан аванччӗ. Апла пулин те, мӗнле сӑнарсем калапласа панӑ мана, вӗсене пӗтӗмпех чунтан-чӗререн тума тӑрӑшнӑ, тӑрӑшатӑп та. Петр Садовниковӑн амплуа тесессӗн мӗн темелле ӗнтӗ? Эс темле рольсене те витерӳллӗн кӑлараятӑн. Ну, паллах ӗнтӗ, ҫулсем иртсе пынӑҫемӗн вӑл урӑхланать вӑл ҫын. Апла пулин те, акӑ юлашки ҫулсенче мана ватӑ старик сӑнарӗсене пама пуҫларӗҫ. Паллах ӗнтӗ, пӗрремӗш сӑнара калӑпланӑ чухне ҫӗрӗпе ҫывӑраймастӑмччӗ, мӗнле тумалла ку сӑнара тесе, хӑш енчен пымалла ку сӑнар патне. Выртнӑ чухне шутласа выртаттӑмччӗ, ялти ватӑсене аса илеттӗмччӗ, вӗсем мӗнле хӑйсене тыткаланисене, мӗнле пӑхнисене, мӗнле калаҫнисене. Артистӑн сӑнама тӑрӑшмалла ҫынсене. Вара вӑл сӑнар тунӑ чухне те питӗ аван пулӑшать. Мӗнле тыткалани пӗрре. Паллах ӗнтӗ, унсӑр пуҫне психолог та пулмалла артистӑн. Пурӑнса ирттернӗ ҫулсен хакне пӗлмесен пӗтӗмлетӳ тӑваймасан хамӑн пӗрремӗш ыйту патне таврӑнатӑп-ха. Эс ӑна тӑваймастӑнахчӗ. Паллах, шутлан, нумай шутламалла сӑнарсем калӑпланӑ чухне. Мӗншӗн тесен эпир вӗт-ха сӑнара мӗнле, мӗнле нумайрах пуянлатан хӑвӑн сӑнарна, ҫавна астуса юлать куракан. Текст каласа ҫӳрени ҫеҫ мар вӗт-ха сцена ҫинче. Хӑвӑн ҫав сӑнарӑн шухӑшне куракан патне, ӑс-тӑнне чӗри патне илсе ҫитерме тӑрӑшмалла. Вара куракан вара сана нумайлӑха астуса юлать. Пуянлатмалла тенӗрен ӑна нимле талантлӑ режиссер та сана хушса параймасть ахӑр. Хӑвӑнта пулмасан, ҫав сӑнавлӑ куҫ пулмасан, ҫапла вӗт? Ҫапла. Эпӗ акӑ пӗр самант каласа паратӑп. Тахҫан темиҫе ҫул каяллах вӑл пӗр сӑнар панӑччӗ мана. Спектакль ячӗ «Турӑ пӳрмен юрату». Ӑна Андриян Павлов лартнӑччӗ. Эпӗ унта ялта сулланса ҫӳрекен ӳсӗре выляттӑмччӗ. Вара шутласа ҫӳрерӗм, хамӑр ялтах пурччӗ ҫав ача, ҫавӑн пекки. Вара ҫавӑн тыткаланисене эпӗ кӗртрӗм хамӑн сӑнар калӑпланӑ вӑхӑтра. Вара йӑмӑк килсе курчӗ те спектакль вӗҫленсен каларӗ, эс чисто ҫав ача пек сулланса ҫӳрен терӗ. Вот ҫав чи пахи. Ҫын палласа илтӗр хӑйне е хӑй паллакан хӑйсен ялӗнчи ҫынна тейӗпӗр. Вӑл урӑхланма кирлӗ пул тен, енчен те сан сӑнару начар пулсан, халь эс каланӑ пек, е сан сӑнару лайӑх пулсассӑн ун енне туртӑнма кирлӗ-тӗр. Е театр ниме те вӗрентмес-и? Театр вӗрентет. Театр вӑл ҫавӑнпа пур та ҫак ҫӗр ҫинче. Тахҫанах, темиҫе ҫул каяллах, темиҫе 100 000 ҫул каяллах вӑл театр пулнӑ вӑл. Вӑл театр, паллах ӗнтӗ, пирӗн пӗрремӗш тӗллев вӑл вӗрентесси. Тата унсӑрӑн пуҫне чӑваш чӗлхине упраса тытса хӑварасси куракансене валли вӑл ҫав япала. 23-мӗш гастроном пурччӗ ҫав Карл Маркс урамӗнче. Ҫавӑнта пӗр арҫын семечки сутса тӑратчӗ. Питӗ интеллигентлӑ ҫын. Хӑйне тыткаланӑ ҫав йывӑр вӑхӑтсенче ӗнтӗ семечки сутма тухатчӗ. Эп ялан ҫав ҫынна сӑнаттӑмччӗ. Вара пӗр сӑнар тунӑ чухне унӑн пластикине ӗнтӗ тыткаланине эпӗ пуянлатрӑм хамӑн сӑнара. Миҫе сӑнар вылянӑ-ха хальччен? Пӗрре темле ҫав творчество каҫӗ тунӑ чухне шутласа лартӑм, вӑл вӑхӑтра манӑн 70 ытлаччӗ. Вӑл 5 ҫул каялла. Халь ӳссех пыраҫҫӗ ӗнтӗ, ҫапла Ӳссе пыраҫҫӗ ӗнтӗ, паллах, паллах. Шӑпа тенинчен, Петр Петрович, тӗлӗнмелле. Енчен те хӑй вӑхӑтӗнче аннӳ сана хӑй ӗмӗтленнӗ пек историк пулма педуниверситета е унта урӑх аслӑ вӗренӳ заведенине кӑларса янӑ пулсассӑн, е эс пиллӗкмӗш класра лаша ҫинчен ӳкмен пулсассӑн, пач урӑхла пулса тухӗччӗ сан шӑпу. Лаша ҫинчен тенӗрен Айдак колхозӗнче ӳснӗ те-ха ӗнтӗ. Унта спорт, лаша спорт шкулӗ те пурччӗ, унта эс ҫӳренех ӗнтӗ ҫапла вӗт. Ҫапах та мӗнле илӗртсе каяймарӗ-ха вӑл сана? Эпӗ мӗн ачаранах темле сцена патнелле туртӑнаттӑмччӗ. Мӗншӗн тесен манӑн ати тӗлӗнмелле хут купӑсчӗ. Аби питӗ хитре юрлатчӗ, балалайкӑпа та вылятчӗ. Эпӗ хам та хут купӑспа вылянӑ ҫиччӗмӗш класс таран. Шел пулин те кайран мана аби илсе пачӗ гитара. Ҫав хут купӑсне теме эпӗ айккалла куҫарса хӑвартӑм. Вара гитарӑпа ытларах выляма пуҫласа ҫав ҫиччӗмӗш класра эпӗ мӗнле вылянӑ, ҫав шайра тӑрса юлтӑм эп. Сан ыйту ҫине хуравлас пулсассӑн шӑпа тенӗрен вӑл ҫырса хунӑ пуль ӗнтӗ. Шел пулин те эпӗ анлӑ хуравлаймастӑп ку шӑпа пирки. Лаша ҫинчен ӳкни пирки вӑл ӑна эпир Валерӑпа вӑл шӳте шутласа тупнӑччӗ. Паллах ӗнтӗ, вӑл ҫакӑнта юлать вӑл пӗрех. Эпӗ улӑхра лашасем пӑхни, ир пуҫласа каҫчен, ирхи пилӗкре тӑрса лашасем хӑвалама кайни, вӑл шалта юлать ӗмӗрлӗхе. Эпӗ лашасем ҫинчен киносем курнӑ чухне те ман хам сисмесӗр тепӗр чух куҫҫуль тухса анать. Вӑл сан кӑмӑлунта темле улшӑну тунах ҫапла вӗт. Лаша юратакан ҫын, лаша ҫине утланса вирхӗнсе пыракан йӗкӗт вӑл урӑхла тем тесессӗн те. Урӑхла, хӑшӗ-пӗрисем лаша ҫине ларма та хӑратчӗҫ хӑй вӑхӑтӗнче. Ун пеккисене хӗрсем те ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Лашасемпе ҫӳрекенсене. Сана та ҫавӑн пек туйӑнать-ши те? Темле ӗнтӗ ҫав 5 ҫулта чухнех эпир Сергей пиччепе темле эпир туртӑнтӑмӑр ҫав выльӑх патне, лаша патне. Темле ӑнлантарса параймастӑп эп ӑна. Ҫав хӑй вӑхӑтӗнче эпӗ пӗр утӑмпа пулнӑ ӗнтӗ Рязань институтӗнче, пӗр утӑмпа, ҫур утӑмпа ӗнтӗ, пӗр утӑмпа мар, научно-исследовательский институт коневодства теҫҫӗ Рязаньте. Кайран темле вот ҫаврӑнса кӗрсе кайрӗ, вара Мускава театр институтне лекрӗм эпӗ. Лекнӗ тетпӗр эпир, анчах шӑпа вӑл хӑватлӑ япала, вӑл хӑех ҫавӑтать те кирлӗ ҫӗре илсе ҫитерет. Эсӗ передача пуҫламӑшӗнче ыйту пани патне майӗпен хуравласа пыратӑп пулмалла, майӗпен шӑпа тенӗрен. Ял ачи 72 ачаччӗ конкурсра, 72 ачаран мана пӗр ҫынна илчӗҫ. 72 ачаран мӗн тупнӑ манра ҫав жюринче ларакансем темскер курнӑ ӗнтӗ манра. Жюрире унта хамӑрӑн артистсемпе режиссерсем ҫеҫ мар, Мускавран Щепкин ячӗллӗ театр аслӑ шкулӗнчен килнисем те, унӑн ректорӗ те Остальский ларнӑ, ҫапла вӗт? Эп кӗнӗ чухне Остальский хӑех пулман. Эп мӗншӗн тесессӗн пӗр вырӑн пушӑ пулнӑ, эп кӑшт каярах кайрӑм, пӗр икӗ виҫ уйӑх ыттисенчен. Вара эп лашасене Пӑрахрӑм та. Пӑрахман. Чипер лайӑх пурӑнӑр терӗм те вара Мускава кайрӑм. Куҫҫульне шӑлса. Пӑрахаймастӑн лаша. Нихҫан та. Ҫак самантра эпӗ телекуравҫӑсене сан пурнӑҫупа тата пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ пӗр пӗчӗк кӑна сюжет пӑхса илме сӗнес килет. Пӑхар. Садовников пирки куракансем хушшинче вӑл ун пек е кун пекрех тесе ахаль кӑна сӑмах ҫӳретмеҫҫӗ. Ун ӗҫӗсене ансат мелпе хаклама май та ҫук. Туйӑмлӑх вӑйӗ актер техникипе пӗрлешсе куракана пӗтӗмпех сӑнар тарӑнлӑхне путараҫҫӗ вӑл вылянинче. Петр Садовников калӑплакан рольсем ҫав тери тӗрлӗ енлӗ, пурнӑҫ чутласа кӑларнӑ ҫын характерӗсем. Пурте вӗсем куракансене этемлӗхӗн ырӑлӑх калӑпӗнче ҫитӗнме вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш ывӑлӗсемпе хӗрӗсене вӗҫӗмсӗр тӗнчере тивӗҫлӗ вырӑн тупса йышӑнма ҫул кӑтартаҫҫӗ. Груша, эп сана ҫав тери юрататӑп. Эсӗ манӑн пуҫа темӗнпе ҫавӑртӑн пулас. Мӗн эсӗ? Чипер калаҫ. Эсӗ мана ҫӗҫӗпе чиксен те эп санран уйрӑлас ҫук. Мӗн пулнӑ санпа? Телейсӗр ҫын эпӗ, Груша. Ниме те ӑнланаймастӑп, ниме те тавҫӑраймастӑп. Пуҫӑм ҫаврӑнсах кайрӗ. Куҫа тӗтре хупӑрланӑ тейӗн. Мӗншӗн аплах? Кала. Кала мана тӳррипе. Юрататӑн-и эс мана е ҫук? Паллах, юрататӑп. Хӑв курмастӑн-и? Ҫаплах-ши? Чӑн сӑмах? Акӑ, акӑ мӗнле юрататӑп эпӗ сана. Ак! Вот Саша, ак ҫак. Вот тӑван кил ак ҫакӑ. Ҫакӑнта ӳснӗ, ҫуралса. Акӑна ҫак илемлӗхӗсене веҫех апи, апи аллипе. Кӗсене ҫак веҫ апи тӗрленӗ. Никам та тытман. Веҫ йӑлт. Эп кунта тепӗр пӳлӗм пур, тепӗр иккӗнче крыльца пурччӗ вӗт-ха. Ҫавӑнта кӗтӗм те ҫавӑн пекки темле нумайччӗ та пӑх та выртать ҫав. Темле пӑтранса карӗ те илсе карӑм Шупашкара веҫ отбеливать туса, тасатса килте пӗр ҫине ҫакса ятӑм. Ҫав килте те пултӑр япала тесе. Куҫ умӗнче. Куҫ умӗнче пултӑр-ха тесе. Ку ҫурчӗ урӑх ҫурт. Кайран ӗнтӗ тунӑ. А малтанхи ҫурчӗ вӑл пахчара, унта утӑ тыта пӗрнӗ пӗчӗк ӗнтӗ. 4 метр ҫурӑ унталла, 5 метр ҫурӑ кунталла, пӗр кӑмака, пӗр кровать. Кровать ҫинче ҫывӑрнӑ апи ати йӑмӑк, эпир пурте урайӗнче. Ачам пек ӳснӗ. Кайран сакӑрун тӑваттӑмӗш ҫулта тунӑ ҫак ҫурта, халь ҫурчӗ. Ку ати ӗмӗр тӑршшӗпех хуҫалӑхра водитель пулса ӗҫленӗ. Ӑна нумай ӗҫленӗшӗн 46 ҫул-и-ха ӗҫлерӗ вӑл. Машинӑпа 64 ҫула ҫитиччен ӗҫлерӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ те пачӗ ӑна. Ку Анна Петровна, апи. Вӑл та ҫук ӗнтӗ, вӑл маларах уйрӑлса кайрӗ пирӗнтен. Сӑмахпа та каласа ӑнлантараймастӑн, камсем вӗсем маншӑн. А салтак юрри астӑватни? Салтак юрри астӑвап. Акӑ тӗслӗхрен пӗр куплечӗ. Ати килӗнче тӑрап пулсан, куплет Один кил хушши ай ҫатма пек, ҫӑмарта кусса ай ярас пек, ҫӑмарта кусса ай Яриччен эпир тухса чарӑнса ларать те вара пӗтӗм арҫынни «Ой, ятпар!» тесе кӑшкӑрса яраҫҫӗ. Вара хуткупӑс. Хуткупӑс чарӑнать те каллех тепӗр куплет. Ку пӗр куплечӗ кӑна пулчӗ. Пирӗн ҫавӑн пек юрлатчӗҫ салтак юррине. Вӑл вӑхӑтра вӗт-ха Саша сотовый телефонсем пулман. Ун чухне ҫырушӑн мӗнле савӑннӑ. Вӑл апи пӗр ҫырӑвӗ Вӑл тӑватӑ страницӑран тӑрать. Ҫав ҫырӑвӗ халь те килте пур вӑл ман. Саралса кар ӗнтӗ хут таткийӗ. Унта юлашки сӑмахӗсем вӑл прям чӗрене витӗр тухакан сӑмахсем ҫырнӑ. Ӑна ача шкул вӗреннӗ чухне, ывӑл Андрей шкулта вӗреннӗ чухне те Андрея ҫавна вулаттарнӑ. Ытларах ӗнтӗ амӑшӗсӗр ӳсрӗ те Андрей. Ытла ҫавна вулаттартӑм, кӑлартӑм та унта ҫавӑн пек сӑмахсем. Ӑна халь те астӑвап. Петя йӗркеллӗ лайӑх вӗренсе, лайӑх ҫын пул, ял кулли ан пул тесе ҫырнӑччӗ апи. Ҫав юлашки сӑмахӗ ҫырури. Ку Александр Осипов ҫирӗммӗш ҫулта виҫӗм ҫул ӗнтӗ ӳкернӗ. Тӑваттӑм ҫул пулать-ха ӗнтӗ. Ӳнер тӗнчи кӑлармӑри пӗр сыпӑк пулчӗ. Телекуравҫӑсем калаҫса ларнӑ вӑхӑтра шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Алло. Алло, эп итлетӗп. Итлетпӗр сире. Аха, мӗн, эп каларӑм патӑм вӗт-ха. Вӗсен ултӑ ача пулнӑ. Петрпе Александр ҫул тӑваттӑмӗш пулать. Вӗсен пилӗк ывӑл та пӗр хӗр. Тӗрӗс, тӗрӗс пулас. Тӗрӗс хурав. Аха, эсир кам пулатӑр? Эпӗ фельдшерта ӗҫлетӗм, ӗҫлесе унта вӑл ялта нумай вунҫичӗ ҫул ӗҫлерӗм. Ман хыҫӗнче ҫитӗнтерсен ҫемье питӗ вӑй лайӑх ҫемье пулса вӑл ӗҫлекен ҫемье, ашшӗ яланах шоферта ӗҫлесе питӗ йӗркеллӗ, амӑшӗ ултача ҫитӗнтерсе колхозра та ӗҫлесе питӗ вӑйлӑ. Лайӑх, лайӑх питӗ отличный ҫемье. Эпӗ Сапожникова Нина Ивановна. Тавтапуҫ сире. Ҫӗнтернӗ ятпа саламлатпӑр. Ку саламлатӑп чунтан чӗререн. Ку салам, салам, Тугассене салам. Ку манӑн кӳршӗ ялтан. Ага, хӑш спектакле чӗнетӗн? Кирек хӑш спектакле. Ют ҫынна мар эпир тӑван кӑшшар. Давайте. Тавтапуҫ сире. Кирек хӑш спектакле те килсе Академи драма театрӗн кирек хӑш спектакле те килсе курма пултаратӑр тесе калать Петр Садовников сире ҫӗнтернӗ ятпа саламланӑ май. Ах, ялпа ҫыхӑну татманни, аҫу-аннӳне хисеп туса пурӑнни, вӗсен пилне туйса малалла талпӑнни питӗ туйӑнать. Тӑван яла эпӗ ялан савӑк кӑмӑлпа кайӑп. Эпӗ тата май пур чухне каласа хӑварам-ха санӑн сӑмахсенех, Марина, сана валли, тен, ӑнсӑртлӑх пулӗ ку. Мӗнле ҫырнӑччӗ-ха пӗр мӗнре? Аҫу ҫурчӗн тӗтӗмне сӳнме ан пар. А, пьесӑран. Пьесӑра. Ӑна, ӑна чӗрепе кӑна туян. Чӑн та, тӗрӗссипе калас пулсан, ялти кӑмакана та ҫӗнетрӗмӗр. Яла кайса килтӗмӗр, кӑмака яшки пӗҫертӗм ялта. Пӗрех анчи апипе ачи ҫук пулсассӑн та пӗрех ҫав килте утса ҫӳремелле, тытмалла, тирпейлемелле. Хӗрт-сурта та пурӑнтармалла. Паллах. Кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Вӑхӑчӗ ҫав таранччен сахал вӗт пирӗн. Тем ҫинчен те ыйтса пӗлес килет. Вот Петр Петрович хальччен вот 105 ҫулта тетпӗр-ха театр, ҫапла вӗт? Ҫавӑнтан 30 ҫулне эс сцена ҫинче. Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче. Унтанпа ӗнтӗ мӗнле кӑна режиссерпа ӗҫлемен. Нумай, ҫапла вӗт каласа тухма та пулать. Анчах та вот ытти театрсен тӗслӗхӗпе Мускавран, урӑх ҫӗртен чӗнсе илнӗ режиссерсемпе тата ӗҫлес килни ҫук-и? Паллах пур. Ҫӗнелме. Паллах пур, Марина. Кашни спектакль лартакана, режиссера эпир паллах хисеплетӗп, мӗншӗн тесен эпир пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Апла пулин те артистӑн тавра курӑмӗ улшӑнтӑр тесессӗн, паллах ӗнтӗ, аякран килнӗ режиссерсемпе те ӗҫлемелле. Тата унсӑрӑн пуҫне хамӑрӑн хатӗрлемелле вӑл кадрсене Чӑваш Республикинчи ӳснӗ чӑваш ачисене нумайрах хатӗрлемелле. Мӗншӗн тесессӗн, мӗнле калаҫҫӗ, укҫа ҫук пулсассӑн кивҫен каяймас, каян вӗт-ха. Кивҫен кайиччен лучше хамӑрӑн пултӑр. Хамӑрӑн пултӑр. Эпир пурте пӗлетпӗр. Нумай интервьюра илтнӗ, вуланӑ. Эсӗ ывӑлна Андрея пӗччен ҫитӗнтертӗн. Шӑпа ҫам пек пулса тухрӗ. Андрей ӑҫталла пӑхать? Театр ӳнерне хисеплет-и, ашшӗн ӗҫне хаклать-и? Ҫав еннелле сулӑнмар-и? Тем калаҫкалатчӗ вӑл. Вӑл тӗлӗнмелле хитре юрлать вӑл, гитара ҫинче хитре. Вӑл мӗнре МВД структуринче. Ӑнӑҫу пултӑр. Мӑнукусен пархатарне курмалла пултӑр. Ҫапла калас килет ман сана. Ялне манман ҫынна, ашшӗ-амӑшне сума-сума пӗлекен ҫынна, ял-йыша хисеплекен ҫынна. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн кӑларма вӗҫлетпӗр. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.